Ag léim. Ag dul suas. Ag súgradh. Ag marcaíocht. Ag gearradh le tua. Ag tochailt. Ag dathú. Ag caoineadh. Ag éisteacht. Ag argóint. Ag briseadh. Ag siopadóireacht. Ag scríobh. Ag cur báistí. Ag magadh. Ag insint. Ag ól. Ag ordú. Ag fanacht. Ag glanadh.